Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu kria kondisaun di'ak ba povu ai-leba sira liuhusi harii loja iha fatin ne'ebé seguru. Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu kria kondisaun di'ak ba povu ai-leba sira liuhusi harii loja iha fatin ne'ebé seguru. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál liuhusi plenária kontinua fó kulpa ba malu ba kestaun ekonomia iha Timor-Leste, liuliu negosiante ambulante sira ne'ebé kontinua fa'an iha loja oin sira, hodi hamosu engarrafamentu iha tempu loraik. Nune'e opozisaun husu governu tenke kria kondisaun ne'ebé dignu ba negosiante sira, maibé ikus mai bankada governu fó sala fali ba oitavu governu, no konsidera ukun la iha vantajen. Tuirmai akompaña deklarasaun husi bankada deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Foin atu kria kondisoens. Hanesan timoroan, ita sente oinsá ita-nia povu hamriik fa'an sasán iha ninin, enkuantu fatin estratéjiku sira ita fó aluga ba Xina sira. Se bele karik iha área hanesan postu administrativu haat ne'e iha fatin loja sira ninin-ninin. Hanesan daudaun agora Xina sira halo ne'e. Porke labele? Tanbasá labele? Bele hela. Solusaun la'ós merkadu Taibesi ou merkadu Namleu de'it. Bele mós situasaun hanesan ne'e ita haree, ita halo to'o ba. Tanba ita-boot sira kuandu ami ko'alia fó mós sujestaun, sempre hatudu liman ba oitavu governu. Atu hatudu fali hanesan ita-boot sira situasaun inseguru fali iha governasaun ida-ne'e. La fiar an fali ita-boot sira-nia ukun ne'e. Entaun, ami ko'alia ne'e tanba na sequência da atuação da Secretaria de Estado, ne'ebé iha ema balu sei iha rejeisaun ne'e, karik la'ós solusaun ba muda ba merkadu, mas solusaun mak Povu ne'e hodi fó fiar iha eleisaun 2023, povu hodi fó fiar ba nonu governu, hodi forma governu. Tanba ne'e mak ita hatete dehan buat sira, mak hatete dehan governu, oitavu governu labele halo ne'e, buat aat barak ne'e, mak agora povu fó fiar ba ita-boot sira. Ita-boot sira agora buat sira hanesan lakoin, deputada Angelina hatete, ho mós deputada sira kada semana, semana foti ne'e. Ita-boot sira halo ne'ebá, para hatudu ba povu ne'e dehan katak konfiansa ida povu fó ba ita-boot sira ne'e, loos duni ita-boot sira bele halo duni. La'ós mai atu defende de'it, ya de'it atu kotuk mak la halo, mas halo, mas sai mak agora ita-boot sira hatudu ba nonu governu hatudu ba povu ne'e. Ita hadomi povu, ita hadomi hotu. Labele tau ema ida ba kotuk. Sin. Vendedores fa'an modo-tan hamriik de'it. Xina sira iha ne'ebá. Ukun ida-ne'e, Señora Prezidente. Governu ida-ne'e, ita kaer troka malu. Ha'u gosta, iha governasaun liubá, ita ko'alia hanesan ne'e. Ita ko'alia liubá ne'e, ai-fatin seidauk malirin. Ne'e nusá maka sira, ita ne'ebá sira fa'an modo-tan hamriik de'it, ita la lori ba tau tiha fatin dignu ruma. Ida-ne'e kan kapás. I agora, iha ita-nia ukun sira hamriik hela. Agora mai to'o iha ne'e, agora nonu governu ukun hela. Ami mós husu ba governu, haree ba fatin dignu ruma, ita lori ita-nia inan, ita-nia aman sira ne'ebé maka pas saser ne'e moris ho fa'an modo, haree fatin ruma, ita lori ba tau para sira mós bele hetan fatin dignu, lori fa'an sira-nia produtu lokál. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa rekoñese, governu presiza halo jestaun sériu ba jestaun merkadu sira, liuliu iha Dili laran. Tanba ne'e governu servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Toponímia halo levantamentu ba rai sira ne'ebé mak pertense ba Estadu, identifika hotu, nune'e bele hola desizaun atu uza ba interese públiku, inklui merkadu terminál Becora no merkadu ponte Maufelo nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.